evening, church. Hallelujah, SFCA. Okay pa ba tayong lahat? Kaway-kaway naman dyan. Okay, so you are welcome to our midweek service, no? Especially for those who are watching us live, you are welcome to our midweek service. To start, mga bugto, let me ask you a question. Ah, waray pa? Sige, niyan na lang question. So, kumusta kamo? Are you comfortable with your seats? Ginre-ready ko la kamo because tonight, I believe nga mangunguli an kada usa ha aton with a big smile in your faces. Yes, that is my declaration tonight. So to start, tapika anay an imo sapit, yakan ha iya, okay ka pa ba? Kaya pa ba? Diri pa nahingaturog, diri pa gingugutom? Okay na. Okay, sige. Let me ask you this question first. Technical problem ko na. Sige, pwede man waray la anay slides. Bugto, if you are going to rate yourself right now, kun gaano ka kasaya, 10 is the highest and 1 is the lowest, pira kaya ka percent an imo igahatag? Or pira kaya an imo igre-rate ha imo kalugaringon? Is it 10, 5, 4, 3, 2, 1? Aw, nati ka waray na. Waray na, masaya pa. Nati ka lungkot na an life. Sad life. Okay, so, as you can observe, ano, mga bugto, an aton kalibutan yana, I do not know if kamo gihapon na-observe niyo, pero most of the people, especially young people, napapansin niyo an ira struggle emotionally, right? There are a lot of young people today who are depressed, experiencing anxieties. So, damo an mga nasa-sad. So, this is the question that I'd like to ask you tonight. How happy are you today? Gaano pa ba kasaya? Happiness means waray hiya halo, waray hiya bahid nga kalungkutan. Like, you are happy even if an imo ginpe-pray nga blessing, an iba nga tawo an naka-receive. Happy ka ba nga happy an mga tawo ha paligid nimo, miski ikaw diri? That is what I mean when I ask, "How happy are you today?" So, iton nga pakiana, bugto, I know na hi ikaw la iton an makakabaton, hano? Kasi ikaw an maaram kun ano an ungod nga sulod han imo kasingkasing. You know what, mga bugto? In ethics, there is a particular topic nga nagdi-discuss about the overall purpose of human life. So, it is said that the purpose kuno of, the ultimate purpose of human life kuno is to pursue happiness. It is according to ethics, no? So, let's talk about purpose. Okay, pag sinabi nating purpose, it is that for which an action is done. Ibig sabihin, waray kita ginhihimo kon waray kita purpose. For example, if you are hungry, you are going to find some food to eat. Di ba? Kapag nagugutom ka, kakain ka dahil gusto mong mabusog. Tama? So, kung hindi ka nagugutom, hindi ka kakain. Tama? So, dahil nagugutom ka, may purpose ka, gusto mong mabusog ang sarili mo, kakain ka. Tama? Now, kung tayo ay madumi, gusto nating maligo, for what purpose? Para maging clean. Ayan, para maging fresh, maging mabango. Okay, so you see, may-ada kita ginhihimo, tinatawag siyang human act. May-ada kita ginhihimo because we have an objective. We have the purpose. Now, for us people today, hano, if you are going to realize everything that we have been doing or still doing today is for the reason na makahanap ng kasiyahan para sa sarili natin. In short, we do not perform an act in order to inflict pain upon ourselves. Wala tayong ginagawa na alam nating makakasakit sa atin. Tama po ba? Maliban na lang kung in love na in love ka. Kahit masakit na, go pa rin. Pero, in reality talaga, mga bugto, ayaw talaga natin na saktan ang ating mga sarili. Tama. And no one consciously seeks misery or unhappiness. Walang naghahanap ng kalungkutan. Tama. May-ada ba didi nasiring nga, "Gusto ko yana maging sad"? May-ada an mga feeling, ano, K-drama. An gusto la nira mag-emote, makadto han mga coffee shop, tapos alone, magmamay didi ba nga, sad life. Ah! Nag-sad life. Okay, so, waray talaga tawo nga namimiling hin kasakitan para ha iya kalugaringon. Kay kon ginhihimo mo ito, bugto, I do not know kon okay ka pa. Di ba? May anit ka, no? Okay, so much for that, no? All men strive to be happy. Lahat ng tao nagsusumikap para lang maging masaya. Let us make it more specific. Kay ano ka ba naeskwela? Bakit ka nag-aaral? Para makapagtapos, makahanap ng magandang trabaho. Pag may magandang trabaho na, makabili ng bahay, sasakyan, makapag-asawa, magkaroon ng komportableng buhay. Ngayon, bakit natin ninanais na magkaroon ng komportableng buhay? Dahil gusto nating maging masaya. Yun lang po. Kaya lahat ng ginagawa natin is for the purpose of seeking happiness. Lahat ng tao gusto ng kasiyahan. People, however, may not be aware all the time that they aim to be happy. Sometimes may mga denial. Diri nira gina-accept nga para talaga ha ira personal na kalipayan an ira ginhihimo, no? Why? Because sometimes nayakan nira nga, "Okay naman ako. Contented na ako hini." It is for the reason that they do not have the habit of examining their deeper purposes. These are the kind of people na okay la, maski diri na masyado masaya, because they don't want to do anything for themselves. Wala silang gustong gawin, kaya okay na na ito lang. Okay na na hindi ako mag-aral, pwede namang tumambay. Di ba? So, okay lang. Kasi, they don't have the habit. Kayo, mga kapatid, ha? Ginagawa niyo pa ba yung examining yourself? You examine yourself kung masaya pa ba ako o hindi na sa ginagawa ko, no? So, because of this, dahil sa pursuit of happiness, nagkaroon ng diverse concept of happiness. Yung mga tao, hinahanap nila ang happiness sa iba't ibang bagay. Diverse concept of happiness. So, according to this research, International Journal of Social Science and Human Research, entitled Happy as Larry. Okay, sa A Transgenerational Qualitative Analysis of Happiness. Sabi dito, in every generation daw, mayroon iba't ibang concept ng happiness ang generation. Okay, tingnan natin. An aton generation yana nga, an mga bata yana nga magre-rise up, 11 to 0, 11 below, they are called the Generation Alpha. So, Gen A hira, Alpha. Okay. An mga young people naman today are called Generation Z, Gen Z, di ba? Familiar kita ha ira. And we have the millennials. An aton mga ate ngadi, damo an millennials. The Xennials, the Generation X, the Generation Jones, and the Baby Boomers. Ayan. So, kitaa kon hain ka ngada. Kitaa naton an source han happiness nira according to generation. According to this research, no, an mga baby boomers, 51 to 75 years old, hin-o aadi nga 51? Okay, so, an ira kuno source of happiness is soft-heartedness. Ibig sabihin, gusto la nira okay an ira family, gusto la nira na as long as their loved ones are okay, okay hira. Gusto la nira, they only want the best life for their loved ones. Asya an ira source of happiness. Asya nga mga soft-hearted hira. Asya na nat mga lola, di ba, nga malipayon hiya, nga nakatapos ka. They are the soft-hearted people. Now, an Generation Jones naman, 56 to 66 years old, an ira source of happiness is strong bond. Okay, asya ini hira nga mayakan, mga parents man ini, ano, Gen X and Generation Jones. Asya ini an mayakan nga, panguli gad kamo, pag-urupod gad kita, maupay gad na kompleto an pamilya. Di ba? Asya ito an ira, asya an ira kalipayan. Maski waray upay, basta kumpleto. Ayan, our parents. Now, millennials and Xennials naman, if you are 27 to 56 years, 44 years old, you are considered to be millennials. Okay, 27 na ba ngadi? Millennials ka pa, hano? An ira source of happiness is being God-oriented. No wonder, an aton mga ate nga hin kuya nga anhi yana, most of them are millennials, mga magdasig. Nakikita niyo niya mga ate and kuya, no? An ira source of happiness is being godly. Ayan. Now, after the millennials, nag-rise up an Gen Z, asya ini hira an mga generation nga kailangan nira pirmi hin emotional touch from their loved ones. Gusto nira pirmi an kinukumusta, ginlalablab. No? Yes, Generation Z. Asya iton nga, kalaksi nira magka-anxiety. Okay. Another reason for this is they are called the digital natives. Nabuhay sila na nandiyan na yung technology. Kaya parang longing sila palagi ng atensyon, ng pagmamahal. Ayan. At yung mga Generation Alpha naman, they want freedom. Masaya sila kapag feeling nila free sila to choose what they want. Yun. So, yun ang source of happiness nila, no? So, ano kaya an concept naton han happiness nowadays? Regardless of the age, regardless han aton status, no? Ano kaya an ginhuhugutan naton hin reason only for us to be happy? So, whatever reason it is, take note that there are requirements for lasting happiness. Kasi kung nagde-desire kita to be happy, we are desiring for a happiness na hindi natatapos. Tama? Kaya ano ba an requirements para makuha ini naton na happiness na hindi natatapos? These are the requirements. Okay. Number one requirement, dapat an happiness nga imo makukuha is total. Waray kulang. Total, bug-os. Okay. Matatapos an happiness kapag kulang. For example, kulang na hiya attention. Okay, kulang an allowance, di ba? So, natatapos an happiness. So, in order for you to have a lasting happiness, it must be total. Next, permanent. Kapag diri permanent, diri lasting. Temporary, matatapos din. Next is lasting. Of course, dapat walang katapusan at eternal. These are the requirements for you to be able to get a lasting happiness. An problema, paano kaya naton mabibilngan ini nga mga bagay if we are just going to look into the things that the world could offer? Tama? Sa tingin niyo, mahahanap kaya natin ang ganitong kasiyahan? The lasting happiness. You know what? Masasabi mo lang na ikaw ay totoong masaya if you are really satisfied. What can make a man happy lies in the satisfaction of his capacities of man as man. Mayroong mga bagay na dapat mapuno para lang masabi mo na ikaw ay satisfied. That is why tonight, no, we will learn kung paano nga ba mahanap ang totoong kasiyahan na hindi natatapos. Kasi nakakapagod na. Tama, there are a lot of people striving for happiness. Marami ang napapagod para lang mahanap ang totoong kasiyahan. Kaya tonight, sa passage natin, we will learn na mayroon palang tinatawag na secret to lasting happiness. And you are blessed, kapatid, kasi you are here tonight. Ikaw la an makakabaro han sikreto. Because this is a secret, and only those who seek will be able to find. Kung sino ang naghahanap, sila lang ang makakahanap ng totoong kasiyahan. Remember, this is a secret. Tayo-tayo lang ang makakaalam kung ikaw ay nandito. So our passage is in the book of Ecclesiastes chapter 2, verses 18 to 26. So NLT po yung version ko, no? Okay, all together, kung may Bible kayo, sabay-sabay nating basahin. Chapter 2, verses 18 to 20. I came to hate all my hard work here on earth, for I must leave to others everything I have earned. And who can tell whether my successors will be wise or foolish? Yet they will control everything I have gained by my skill and hard work under the sun. How meaningless. So I gave up in despair, questioning the value of all my hard work in this world. Verse 21 to 23, some people work wisely with knowledge and skill, then must leave the fruit of their efforts to someone who hasn't worked for it. This too is meaningless, a great tragedy. So what do people get in this life for all their hard work and anxiety? Their days of labor are filled with pain and grief. Even at night, their minds cannot rest. It is all meaningless. So I decided, there is nothing better than to enjoy food and drink and to find satisfaction in work. Then I realized that these pleasures are from the hand of God. For who can eat or enjoy anything apart from Him? God gives wisdom, knowledge, and joy to those who please Him. But if a sinner becomes wealthy, God takes the wealth away and gives it to those who please Him. This too is meaningless, like chasing the wind. Let's start with introducing first or getting to know the book of Ecclesiastes, no? The book of Ecclesiastes is a book of perspective. Dito, pag ito yung binasa ninyo sa Bible, tinuturo dito how to live your life wisely. Kaya, introducing Ecclesiastes, no, sa chapter 1 pa lang, mababasa niyo na agad ang words na vanity of vanity. Bakit kaya, no? Pinapakita ni Solomon, actually, walang, parang, there are no specified verse in this book na sinasabi na si Solomon talaga ang nagsulat ng Ecclesiastes. But according to the scholars, there are passages or there are verses in the book na tumutukoy na si Solomon talaga ang nagsulat sa libro nito. At kailan niya na to sinulat? It was during han last na reign na niya as a king. Ibig sabihin, he is already an old man. And by this time, may-ada hiya tinatawag nga naglo-look back hiya han past and only to find out nga an iya mga ginhinimo are all meaningless. And mare-realize niyo, hano, that the preacher, tinatawag hiya ha verse 1 as the preacher, or kapag NIV, teacher an tawag ha iya. An ginre-reveal niya hini nga book is his depression. An mga, an result han iya mga ginhimo only to find happiness in worldly things. Mababasa niyo nga hi Solomon, gin-try talaga niya i-find an pleasure ha mga worldly nga butang. And this book gives Christians a chance to see the world through the eyes of a person who, though very wise, is trying to find meaning in temporary human things. You know what? Solomon is known to be the wisest man na nabuhay. Pero, makikita natin that even though ginko-consider hiya na pinaka-wise nga tawo, hiya an tawo nga nagbiling hin meaning. Imagine ha, hiya an pinaka-wise, pero ginbibiling niya an meaning han life ha temporary nga mga butang. This is why ginsusurat ini niya for us to see the world nga gin-agian niya. Okay, now, who is Solomon? Para makarelate, maintindihan naton an aton passage, no? Hi Solomon is not only known to be wise, he is known for his wealth, for his wisdom, and for his writings. And of course, maaram kita tanan that he was the one who built the kingdom or the temple of God, di ba? He is the son of King David. May mga nagsasabi na mayaman daw siya because of the gold and treasures na iniwan ni David para ma-build yung temple ni Lord. Pero, he is not only dependent sa wealth ng papa niya. He is also a wealthy person because alam natin, the moment na hiningi niya, pinili niya kay God ang wisdom, binigyan din siya ng kayamanan. Ibig sabihin, mayaman talaga siya, hindi lang dahil mayaman yung papa niya. Okay, now, maliban sa pagiging wise, sa pagiging wealthy, sa pagtayo ng temple ni God, alam natin na si Solomon ang may pinakamaraming asawa. Meron siyang 700 wives and 300 concubines. Okay. Nayakan niya, "I have everything that man could ever desire." Ibig sabihin, siya, kon may-ada man kita mga ginbibiling hini nga life, ano, hi Solomon an naka-experience hito nga tanan. Waray na hiya bibilngon pa. Babayi, kayamanan, karunungan, what else? Meron siyang lahat. And it is so ironic, no? Na kun hin-o pa an may-ada han tanan-tanan nga gindi-desire naton, nga an hiya na, hiya pa an nagyakan nga meaningless. So, there must be something about this life na diri naton makuha-kuha kun ano ba talaga an aton gusto. Do you get what I mean? Kahit meron ka ng lahat, lahat ng gusto mo, lahat ng gustong isipin mo, meron pa ring something wrong. Emptiness. So, hinahanap niya yung meaning. So, we will learn in this passage. Kasi, sa passage natin, nandito tayo sa chapter 2, no? It is divided into three narratives. Meron, the futility of pleasure, the wise and the foolish, and an aton passage na adi kita han the futility of work. Now, let us analyze these verses muna. Verses 18 to 20, ini-emphasize dito ni Solomon yung pagiging kawalang meaning ng hard work. The vanity of toil. Ayan, the vanity of toil. Sino dito ang mga hardworking people? Okay, basahin natin, no? "I came to hate all my hard work." You know what? Solomon is not a lazy person. Yes, this is also the reason why he is wealthy. He is not a lazy person. Okay, "I came to hate all my hard work here on earth, for I must leave to others everything I have earned. And who can tell whether my successors will be wise or foolish? Yet they will control everything I have gained by my skill and hard work under the sun. How meaningless! So I gave up in despair, questioning the value of all my hard work in this world." Nakaka-relate kamo han feeling nga katapos han kadamo-damo ko nga sacrifices, parang waray man la ngay-an hingangadtuan an tanan. Right? The feeling of despair. Parang naramdaman niya, nagpakapagod pa ako, nagsakripisyo pa ako, pero parang wala naman palang patutunguhan ang lahat dahil iba lang ang makikinabang. Di ba? Pag ako nawala, iba ang makikinabang. And who knows, magiging responsible ba yung makikinabang ng pinaghirapan ko? Or foolish? Lalakwatsahin lang. Di ba? No, so do you feel the despair na nararamdaman niya? Let us learn, let us give an emphasis to the word, the vanity of toil. Bakit ba sinasabi na futile yung hard work natin? Do not be confused kasi this verse doesn't mean to make us lazy. This is a warning. This is actually a warning na hindi tayo maging idle, at the same time, hindi tayo kainin ng trabaho. Do you get it? This is a warning na hindi tayo maging tamad at hindi rin maging mahilig at hindi rin maging hardworking to the point na parang nabubuhay ka na lang para sa trabaho. What does it mean to toil? Noong unang panahon, ginagamit palagi ang salitang toil kasi literally, nagto-toil talaga hira. Okay, nagto-toil talaga hira han soil in order for them to have crops, no? So, what does it mean to toil? Pag sinabi nating toil, to labor, to work, to exert strength with pain and fatigue of body or mind, particularly of the body, with efforts of some continuance or duration. Now, pag sinabi mong nagto-toil ka, to the point talaga na sumasakit na yung katawan mo because of labor. That is a toil, no? Now, this passage doesn't give us the idea para maging lazy, no? The vanity of toil is not intended for us to become lazy or disheartened, but to teach us that our work is intended for a greater purpose. Ibig sabihin, there is something more than just working. Okay, 1 Timothy 5:8, "Anyone who does not provide for their relatives, and especially for their own household, has denied the faith and is worse than an unbeliever." So you see, it is a sin to be lazy. It is a sin to be dysfunctional. Kapag ikaw ay hindi nakakatulong sa family mo, it is a sin. You are worse than an unbeliever. Wala kang ginagawa. You do not provide for your family. You do not provide for your own household. Okay. Now, bakit it is worse than an unbeliever? Kasi you know what? The believer, even though wala silang God, even though hindi nila kilala si God, they are able to provide for their family. How much more na tayo Kristiyano, dapat tayo yung nagiging blessing. So, do you now understand? Yung sinasabi ni Solomon that our hard work is futile, it does not mean na dapat wala na tayong ginagawa. It only means na there is something more than our labor. Therefore, we must assess the consequences of our actions and to ensure that we are not living selfishly of ourselves, but we must ensure that the fruits of our labor bring glory to God. Hindi dapat walang ginagawa at hindi rin dapat marami masyado ang ginagawa, especially if it does not glorify God. That leads us to our first point tonight, glorify God in your labor, work for a greater purpose. In Colossians 3:23, familiar tayo sa verse na 'to, no? "Whatever you do, work at it with all your heart as if working for the Lord." Now, there is nothing more tiring than working without purpose. Wala nang mas nakakapagod pa kaysa sa pagtratrabaho na parang walang patutunguhan. Do you work for your company? Hindi mo mamamana ang company na yon. Do you work for people? People are not meant to stay forever. Do you work for your family? Hindi lahat ng oras nandyan ang family mo para sa'yo. So you see, wala nang mas nakakapagod pa kung alam mo ang pinagtratrabahuan mo ay walang patutunguhan. But there is a good news. The most rewarding thing to do is to work for Jesus. Hinahanap mo ba ang kasiyahan sa trabaho mo? If you are a worker, hinahanap mo ba ang kasiyahan sa trabaho mo? Well, it's not about the company anymore. It's not about your workmates anymore. It's not about the people, the salary anymore. Because wherever you are working at, hindi mo talaga mahanap ang totoong kasiyahan sa trabaho mo if you are not working for Jesus. So, dapat pala, job for Jesus. Bahala na kung hain ka. Bahala na kon paragsilhig ka, utility ka, bahala na kon ikaw an head han iyo office, bahala na kon teacher ka, bahala na kon nag-o-office ka, it doesn't matter anymore because Colossians 3:23 says that we must do our work with all our heart as if working for the Lord and not for human masters. Hindi po tayo nagtatrabaho para sa tao because if you do that, you will never be happy. Totoo po, kung nagtatrabaho ka para sa tao, you will never be happy dahil ang tao hindi yan nakokontento. Maski ka pa nag-o-overtime, maski ka pa nagkikinasakit na para la ighatag an best nimo ha work, you are not working for people. They will not be pleased. They will not be satisfied. They want more of your work. Ganun po ang mga company. Ganun po ang mga institution o ano pa mang mga agency na pinagtatrabahuan mo. They want for more of you. Gusto nila ang hard work mo, but they will never be satisfied. That is why we work for Jesus and not for men. Alam nyo ba, hindi lahat ng nagtatrabaho ay masaya. Tama. Yes po. Kadto la kamo iyo workplace. Hindi lahat ng nagtatrabaho ay masaya. But you know what? You can be different. Pwede kang maging iba dahil may God ka. Dahil nagtatrabaho ka, hindi para sa kanila, para sa Diyos na meron ka. And you know what? Mapapagod tayo. Diri kita robot. Diri kita robot, di ba? Diri ibig sabihin nga masaya ka it imo trabaho nga diri ka na magugul-an. Okay. Nagtatrabaho ka, nagugul-an ka, pero masaya ka. Kaya ang tawag diyan, pagod pero masaya. Hashtag natin ngayon, joyfully tired. So, paano maging masaya ang pagod? Kitaa la niyo nawong, "I am very tired." Pero na-smile pa rin. Nakikita ba ito niyo ha iyo sapit? Kitaa daw, "I am very tired." Di ba? Grabe, nanunugod na ito nira, pero nani-smile la gihap, no? You know what? If we can be like this at workplace, we will bring difference. Magkakaroon ng change. Di ba? Isipa na la, tanan nagwo-work, tanan nagko-complain, tanan nanhihingit, pero ikaw, aada, na-smile habang nagko-comply. Na-smile habang nagkakalisang. It is something na kakaiba. And only those who trust God can do that. Bakit? Dahil ang kalakasan po natin ay galing sa Panginoon. Kaya madali la ha aton, madali la naton ma-realize nga, tama, no? Kay ano ako nagko-complain? Okay. Alam niyo ba, i-share ko la ha iyo. Permi ko ini gin-share ha akon cell group. Nayakan ako ito na ira. I am really amazed kasi tanan na akon ka-workmates, nababatian ko, "Ano ba ini? Deadlines na naman, i-submit na naman, kadadamo hit forms." Mga teachers kasi kadadamo talaga hit forms. Ngatanan kami nagwo-work, nagtatrabaho, tas ngatanan hira nayakan, maguol na. And you know what? Nayakan gihapon ako maguol na. Pero, na-pause ako always in silence. Giniisip ko, I really thank God. Kasi napapagod din ako. Pero praise God, dahil napapagod lang ako, hindi lang ito ang ginagawa ko. Do you see the difference? Pagod kayong lahat, pero sila pagod dahil ginagawa nila ang parehong trabaho na ginagawa nyo. Pero ikaw, nag-aano ka man? Nagme-ministry, nag-worship leader, nagsi-cell group, nag-church, nagsi-serve kan Lord, napapagod ka, pero iba yung pagod mo. Bakit? Yung pagod mo kasi may reward sa eternal. Yung pagod mo kasi may reward in heaven. So you see, mapapa-smile ka na lang talaga, "Praise God, pagod din ako, pero hindi lang ako napapagod para sa trabaho na ito." So you see, there is a bigger purpose. So for those who are finding a job, kasi para yun sa mga nagtatrabaho, no? Kapag napapagod na kayo, remember that pagod ka lang, pero masaya because you are joyfully tired in Jesus. Amen. Now, hindi lahat dito nagtatrabaho na, no? How about for those who are finding a job pa lang? Okay. Now, if you are someone who is finding a job, do not find a high-paying job, but a job that would glorify God. Huwag mong hanapin ang trabahong magbibigay ng malaking sweldo. Kasi, maaram ba kamo, maski pa iton 100,000 an imo sweldo kada month, I do not know, you will not find the satisfaction in money. Kaya, kung naghahanap kayo ng trabaho, young people, find a job that would glorify God, not a high-paying job. Now, for those sa mga nag-aaral naman, para makarelate din sila, no? If you are someone who study, do not labor for your dreams. Labor for bigger things than your dreams. Kumakayod kayo, nag-aaral kayo, mahirap. Yung iba nagte-thesis, yung iba nahihirapan para lang hindi ma-eliminate. Do not labor for your dream. Huwag kang magpakapagod para lang sa pangarap mo. Magpakapagod ka doon sa mga bagay na mas higit pa sa mga pinapangarap mo. You know what? God's ways are higher than our ways. Hindi mo alam kung ano ang nakalaan para sa'yo. So kung magpapakapagod ka man lang habang nag-aaral, mag-aral ka habang lumalago sa Panginoon. Amen. Now, for those who are working hard, for those who are working hard naman, yung feeling na parang puro na lang trabaho, nangangalimtan ko na pag-journal, pag-pray, pag-read han akon Bible. This is a reminder to us. Do not live to work, but work to live. Again, do not live to work, work to live. Magtrabaho ka para mabuhay, hindi mabuhay para magtrabaho. May-ada naman didi, nagtratrabaho pagpakabuhi, an iba nagtratrabaho pagpakamatay. Waray na pahuway. Grabe na na pag-winork. Damo na an mga gin-aabat. Di ba? Para, pakamatay na gani ito, hindi na gani ito pakabuhi. Okay, so, you see, work to live. Again, work to live. That means, mabuhay ka. But I'm not talking about life here on earth. Bugto, magtrabaho ka para mabuhay eternally, hindi lang temporarily. Mabuhay ka eternally. Pagtrabahuan mo ang buhay mo. Di ba? Huwag kang mabuhay para lang magtrabaho. Now, pagtrabahuan natin ang ating buhay. We are not aiming for temporary living. Gusto nating mabuhay ng matagal, and God offers us eternal life through Jesus. That's a good news. That's a good news. Dahil may buhay na ibinibigay sa atin, hindi temporary, hindi yung pangmadalian, kundi long-lasting life. And this is a warning to us. Baka nakakalimutan na natin, no? Trabaho ng trabaho, walang devotion, wala na sa ministry, hindi na nag-a-attend ng cell group, hindi na nakikita sa church kasi nagtatrabaho. That is good. That is good na nagsusumikap tayo para sa future, para sa family, para sa mga taong mahal natin. That is good, pero not to the extent na pati salvation mo mawawala po. This is a warning. In Matthew chapter 25, verse 13, it says, "Therefore, keep watch because you do not know the day or the hour." Malay mo, sa trabaho pala, tigda na la. Pagmata mo, atubang mo naman hi Lord. Di ba? Nakadto man ako to office. Ano, naghihimo man kami ato research, pero pagmata ko, hala, judgment na. Judgment day na. So, we do not know the day or the hour. Hindi natin alam kailan darating ang oras para sa atin. Kaya kung magpapakapagod Magpapakapagod man lang tayo, no? Siguraduhin natin na ang pupuntahan natin is a safe place. Eternal life. So, ano yung gagawin natin to make sure na kahit nagtatrabaho o nag-aaral, sigurado tayo sa bukas? Okay, in order to drive home the reality that we are not guaranteed tomorrow, therefore, be wise enough. Be wise to what? Be wise to ensure that our toil is aligned with the will of God. Para walang regrets. Ensure, yung ginagawa mo ba align sa will ni Lord? Then, you have now the assurance of tomorrow. Okay? Next, the vanity of knowledge and skills. Kanina, the vanity of toil, no? Dito naman, para 'to sa mga hungry for knowledge, hungry for more. Yung mga may gustong maabot, gusto ng success, gusto ng may mapatunayan sa buhay. Ang sabi dito, some people work wisely with knowledge and skill, then must leave the fruit of their efforts to someone who hasn't worked for it. This too is meaningless, a great tragedy. So what do people get in this life for all their hard work and anxiety? Their days of labor are filled with pain and grief. Even at night, their minds cannot rest. It is all meaningless. Naka-experience na kamo iton nga matutulog ka na lang, iniisip mo pa ano yung activity mo sa klase bukas? Walang peace. Grabe. Totoo, iniisip mo pa kung may anong gagawin mo sa lesson plan, yung PowerPoint mo. Tikaturog ka na lang talaga, nag-iisip ka pa, paano mo tatapuson an tanan, no? So, not only are we hungry for more sa work, no? But some people are also hungry of knowledge and skills. Gusto nila sila palagi ang mas magaling. Sila ang mas marunong. You know what? Ano ang sabi dito? This too is meaningless, a great tragedy. Si Solomon, he is the most wise person. Pero ito yung sinabi niya sa verse 13 to 16. I thought, wisdom is better than foolishness, just as light is better than darkness. For the wise can see where they are going, but fools walk in the dark. Yet I saw the wise and the foolish share the same fate. Both will die. So I said to myself, since I will end up the same as the fool, what's the value of all my wisdom? This is also meaningless, for the wise and the foolish will both die. Nakikita nyo, matalino man o mangmang, pareho sila mamamatay. This too is meaningless. Walang kabuluhan kung marunong ka man o mangmang ka man. Dahil ang pupuntahan natin is kamatayan. So, ano naman la ini? Ano ba tak pipilion? Ada la habot nga, medyo wise, medyo foolish, di ba? Pero nakaka-confuse kasi. An ginyayakan ni Solomon, no? The wise and the foolish will both die. So, ano ba niya karuyag igpasabot ha aton hini? Ayaw na la pag-learn, ayaw na la paging skillful, ayaw na la pagmarunong, di ba? So confusing. You know what? Actually, this is just a reminder nga maski pa kapagaano ka dati, your knowledge, your success, your skill will not hinder death. Maski ka pa ikaw an nag-imbento han kuan, heart nga pwede ig-transplant, no? Maski an mga pinaka-wise, diri nira kaya pigilan an kamatayan. So, waray pa tawo nga baltok ura-ura nga waray kamatay. Di ba? Hain naman yana an aton mga great, great heroes. Hi Jose Rizal, baltok ito, pero namatay gihap. Di ba? Waray kahinder an kamatayan. So, you see, futile. Kaya nayakan ni Solomon, Futile. Waray ako pinagkaiba ha mga foolish. Parehas kami maatubang ha kamatayan. So what does it mean? What is the message na gusto niyang iparating sa atin? Kasi nakaka-confuse na. Diri ako wise, diri ako foolish, pero okay, mamamatay. Di ba? So the message is, glorify God with your talent. Para walang sayang. 1 Peter chapter 4, verse 10, "Each of you should use whatever gift you have received to serve others as faithful stewards of God's grace in its various forms." You see, sayang talaga kapag hindi mapapakinabangan ng Panginoon. Bugto, it imo kabaltok, it imo talent, sayang talaga kung kalibutan la it makikinabang, kay an kalibutan, an kaya niya mahatag is kamatayan la. But God offers life. But God gives life. That is why, if you have the skill, if you have the knowledge, if you have the talent, give it to God. Paano mo man igahatag kan Lord? Lord, aadi. Lord, aadi nak talent. Give it to God by serving. Serve the church. Commit to ministry. Serve others. Serve your family. Be a blessing to them. Timplahi kape imo tatay. Pagluto, pag-alog, paglimpyo, serve. Do it not for men, Colossians 3:23, but for God. Gawin mo lahat ng ginagawa mo para sa Panginoon. Ibigay mo ang talento mo para sa Panginoon dahil ang mundo ay kamatayan lang ang kayang mabigay sa'yo. Kaya kon magsisinayaw-sayaw ka ha world, ay, ambot ano it end hiton, no? Kaya adi man, ig-i-inspire ko kamo. If you have the talent, if you have the skill, I encourage you talaga to serve God. Kay diri iton hiya futile. Kaya, asya ini an magsi-serve ha aton na example tonight para ma-inspired kamo. If you have the talent of dancing and singing, dapat aada ka ha worship team. Sumasayaw at kumakanta para sa Diyos, hindi para dumami ang views. Bay, nagsisinayaw-sayaw ka ha TikTok para damo nimo followers. Bugto, magdinamo ngani it imo views. Ambot, san-o ka pa ito makakakwarta? Ambot kon makakasweldo ka na hiton kon damo imo views, no? So, grabe ira, ano? Grabe an worship team kay binibigay nila ang lahat para sa Diyos. At hindi po yan sayang. Kaya if you have the talent of singing, dancing, playing the instrument, give it to God. Commit to ministry. Pwede ka na magpa-recommend. Mag-worship team na ako, ate. Diri na ako magtitiniktok. Di ba? Bagat mas maupay pa kani kay hi Lord maglo-glorify. Okay, another. Kon may talent ka, pag-in-smile, makitawo ka, mahusay it imo smile, mahilig ka magpinakiistorya, ayaw ito sayangi, bugto, commit to usher ministry. Dahil sila ngumingiti ng maganda para sa Diyos, hindi para may maipost. Di ba? Minsan, nagsiselfie-selfie, kay ino pa imo, "Hi, ba't akon angle?" Asya ba ini, maupay ba ta katawa? Asya kasi ta i-profile. Di ba? Nagpipiniling kay maupay nga smile para maipost. Pero you know what, an mga taga-usher team, nasulod ka pala didto, kag-uupay na it ira smile. Para sa Diyos yan, bugto. Yes, para sa Diyos po yan. Now, kon may-ada ka naman talent ha mga technical, mag-laptop, mag-wiring. Okay, mag-commit ka na ha media ministry dahil sila nagla-laptop para sa Diyos, hindi para mag-Facebook. Mga taga-media, kailangan na nira han magko-commit. Pati han magdo-donate. Charot. Okay. Now, sige na, tama na ito nga video games. Pag-media na la. Magpupuro pindot ka dito at lyrics. Yan. Ikaw naman, kon mahilig ka maglimpyo, masaya ka, nagpipinalimpyo ka, ngayon, dagko it imo lawas. Damo ito na ira dinhi mga calisthenic boys. Ayan, General Service Ministry, sila ang mga taong nagwawalis at naglilinis para sa Diyos, hindi para magpa-cute. Pero nagiging cute talaga ito nira pag nagsisilhig, nagma-mop. An mga calisthenic, pag nagma-mop, nagkakagawas it ira mga muscle. Nagiging cute. Bugto, ayaw na pag-volunteer, volunteer maski la ngain. Pag-volunteer ngada kan Lord, panilhig. Ayan. But lastly, preaching ministry. And may mga skill ngada to preach, to share the word of God. Kon sa tingin mo gintatawag ka ni Lord mag-preach, adi ka ha preaching ministry, dahil sila po nagpi-preach para sa Diyos, hindi para maging famous. Ginpipili nira didi tumukdaw compared to a bigger audience outside. Di ba? Ginpipili nira ngadi. Grabe it ira pag-study, grabe it ira pag-budget ira mga time, no? So, bugto, do not waste your talent. Do not waste your knowledge for worthless thing. You know what? Kapag didto ka ha world, ighatag mo it imo talent, igpagamit mo it imo talent ha kalibutan, waray po ito nira igbabalik ha imo, maliban hit medals, certificates, asya it imo mare-receive. But you know what? At the end of the day, nayakan hi Solomon, you will face death. Maatubang ka ha kamatayan. But you know what? If you know that you are working, serving God, maaram ka nga may-ada ka life. Eternal life. So, your knowledge, your talents, and your skills will keep you from dying, will not keep you from dying, no matter how good you think you are. The fool and the wise needs Jesus to have an eternal life. So, if we are a talented person, we will die giving our best to God. Bahala na la mamatay, basta ginhatag ko an akon best ngada kan Lord. Amen. Now, let's talk about the vanity of wealth. Ayan. So I decided that there is nothing better than to enjoy food and drink and to find satisfaction in work. Then I realized that these pleasures are from the hand of God, for who can eat or enjoy anything apart from Him? God gives wisdom, knowledge, and joy to those who please Him. But if a sinner becomes wealthy, God takes the wealth away and gives it to those who please Him. This too is meaningless, like chasing the wind. Now, kitaon naton kon kay ano ini nasurat ni Solomon. Talking about wealth, hi Solomon kayayaman hiya. Kitaa la. But before that ngay-an, sige. Wala. Before that, before naton ma-discover kon gaano kayaman hi Solomon, examine anay naton kon gaano liwat kita kayaman. Sige, how wealthy are you? Okay, may-ada didi four things na magsi-signify kon gaano ka kayaman. Okay, examine naton. Okay, we have the pocket, the mind, the heart, and the stomach. Alam niyo ba, these four things are the things na kailangan mapuno para mayakan naton nga malipayon kita. Okay, now, examine kon gaano ka kayaman yana. Sige daw. An imo ba pocket yana full of money o gutom na sa pera? Waray na sulod. May-ada pa? May-ada pa? Okay, sige. Next. An imo ba mind yana full of knowledge or gutom na sa kaalaman? Parang baga mga loading man ako yana, di ba? Waray na, no, nasulod na akon isip. Yana, an imo ba heart? Kaptan imo heart. Full of love ba ito o gutom sa pagmamahal? An imo naman tiyan. Daw ini na. An imo tiyan, kapte. Full of food ba iton? Or gutom na gutom? You know what, mga bugto? Paano mo masasabi that you are wealthy if you have these things? Yes po. There are four things na kailangan mapuno, ma-satisfied para magkamay-ada lasting happiness. If you have a lot of money, you will be happy. If you are full of knowledge, you will be happy. If you are full of love, you will be happy. Kung maraming nagmamahal sa'yo. And if you have a full stomach, you are happy. Di ba pag karuyag na kumaon kay nagiging masaya ako at food. Di nakaka-relate, nagiging masaya at food. You know what? Amen ka na ba sa nagiging masaya at food? You know what, mga bugto? I would like to emphasize to you nga hi kita nga yana, may-ada kulang, di ba? Maybe an iba damo hadi, pero waray hadi. An iba naman damo hadi, pero waray hadi. An iba naman, may-ada hini nga tulo, pero waray hadi. Really? May-ada talaga. Giginutom pero waray na allowance. Okay. You know what? Hi Solomon, igyayakan ko la ha iyo, may-ada hini hiya ngatanan. Let us know kon kay ano may-ada hiya tanan. Nayakan niya, "I also tried to find meaning in building huge homes for myself and planting beautiful vineyards. I made gardens and parks." May-ada hiya park. Kita la niyo park. May-ada hito ni Solomon. Filling them with all kinds of fruit trees. Di ba? Diri la mga lights an aton iya park. Damo an fruits ngadto. I built reservoir to collect the water to irrigate my many flourishing groves. I bought slaves. Damo an iya surugoon. Both men and women and others were born into my household. I also owned large herds and flocks, more than any of the kings who have lived in Jerusalem before me. I collected great sums of silver and gold. You know what? According to scholars, an gold kuno, during han time ni Solomon, ha Jerusalem, baga-baga na la hin normal nga bato. Sugad hiya hiton kayaman, kadadamo han gold. The treasure of many kings and provinces. I hired wonderful singers. Grabe! May mga singers siya, kalugaringon niya. Both men and women, and had many beautiful concubines. I had everything a man could ever desire. Take note, hi Solomon nga an nagyakan, "I had everything a man could ever desire." Full stomach? Yes. Beautiful houses? Yes. Beautiful wives and concubines? Yes, damo nga babayi. Imagine ka man, 1,000 nga babayi. Diri ka pa ito makontento, no? And what else? Gold and silver. Baga-baga na la bato. Pero, naano niya, "I became greater than all who had lived in Jerusalem before me, and my wisdom never failed me." Sugad hiya kabaltok. Waray pa hiya ig-fail an iya wisdom. Anything I wanted, I would take. I denied myself no pleasure. I even found great pleasure in hard work. Diri hiya hupya. A reward for all my labors. But as I looked at everything I had worked so hard to accomplish, it was all so meaningless, like chasing the wind. There was nothing really worthwhile anywhere. My park, my mansion, my temple, may mga babayi, may mga singers, may mga gold, may mga herds, damo nga pagkaon, may iba't iba nga fruits, nayakan hi Solomon, there was nothing really worthwhile anywhere. Kon hin-o man an pwede magyakan nga waray talaga, meaningless talaga an tanan, hi Solomon iton, kay hiya an may-ada han tanan. Minsan kasi, hano, may mga nagyayakan nga nayayakan mo la iton kay diri man ikaw it nagkukuri. May kwarta ka man, ako waray. Di ba? Kapag nayakan kasi may kwarta ka, you know what? Diri talaga kwarta an nakakapagpasaya. An waray kwarta mayakan, sus, kay ba kay may kwarta ka? Di ba? Pero you know what? Hi Solomon, may-ada hiya han tanan. Pero hiya an nagyakan nga meaningless talaga duro. So what does it want to tell us? Ano niya karuyag iya kanakon? Solomon would like us to know for us to glorify God by being grateful. Have faith. Glorify God by being grateful. Have faith. Kay ano kailangan hin faith para maging grateful? Bugto, it is impossible to be thankful, to be grateful without faith in God. Kun waray ka faith, all that you could ever do is complain about life. Because faith is having the hope for the things we do not see. It makes us happy. It makes us thankful. Kay ano, nakikita naton nga diri la ini ansya an may-ada kita. We become satisfied. That is why it is impossible to be grateful and truly joyful without faith. Bugto, an mga tawo nga diri mapinasalamaton, asya iton an mga tawo nga nawawarayan han pagtuo. Yes po. No wonder, ano, nayakan ni Pastor, nagpapausa hiya kay ano an mga Kristiyano nade-depressed. Because if you have the faith, there would be no reason for you anymore to be down. Maaram ka, by faith that you are favored, by faith that you are blessed, by faith that you are loved, that you are adored. You know what? Natuod lugod ako nga an Kristiyano made-depress diri han mga worldly things, nga diri ha tawo, kundi made-depress kapag nakita niya nga an iya faith ngada kan Lord waray na patutunguhan. Pwede ma-depress an usa nga Kristiyano kun an iya pagkita, waray na nagdadayaw ha Ginoo, just like what happened to Elijah. You know what? After a great victory, Elijah became depressed. For what reason? Feeling niya nga tanan nga iya sakripisyo waray la, kay an mga tawo nagre-rebel against God. Feeling niya, mamamatay hiya para la ha waray. Ginpanmatay an mga prophets. Ngan waray na nagre-remain nga faithful kan Lord. That is the kind of depression nga dapat pwede la naton maabat as Christians. Diri tungod depressed ka kay waray ka kwarta. Di ba? Because if you have faith, you believe that God has the provision. So you see, makuri maging thankful ha aton life without faith. Diri kasi naton nakikita that life is a gift coming from God. Kaya if you want to be happy, be thankful. It starts with the small things. Kapag mapinasalamaton ka han gudti nga butang, nagiging malipayon ka. Kaya ano, maski an tubak, pwede hiya maging source han imo happiness nga, hala, grabe man niya, di ba? Sugad talaga ito an tawo nga grateful. An gudti nga mga butang nga kapapali ura-ura. Di ba? Nare-realize mo nga, really, may-ada ngay-an ako hini nga mga butang nga ginpapangarap la hin iba. So, in the concluding sentences of chapter 2, Solomon takes a redemptive turn. Kitaa la naton. Grabe an turn, grabe an iya pagyakan. Nga, so I, diri na siya. Nayakan niya, "So I decided that there is nothing better than to enjoy food and drink and to find satisfaction in work. Because," nayakan niya, "I realized that these pleasures are from the hand of God. For who can eat and enjoy anything apart from Him?" You know what, bugto? Ano niya ginyakan? Kailangan ko ma-acknowledge that really, I am doing a good job pala by faith. Because I am being rewarded. This pleasure is from God. Ano man ito? Ginpipili niya an meaning ha temporary thing. But this time nakita niya, magiging malipayon la ako, mabibilingan ko la an meaning han akon hard work the moment nga an akon perspective magiging-ada na han faith. Faith perspective. You see, waray talaga meaning unless diri hi Lord aada. Diri mo ma-enjoy an tanan. Kaya ano, if you have the faith, ultimo tubig, "Thank you, Lord." Ultimo, bunay la an sura, hotdog, "Thank you, Lord." Di ba? Praise God. Because these pleasures are from God. Malipayon na talaga an tawo nga may-ada Ginoo. This is now the time, bugto, nga yaknon mo an imo sarili. I am doing a good job because of God. I am doing a good job because I have God. It's time. Para diri na kita magginakanya-kanya, "Worthless na an akon kagul-anan. Diri man ako malipayon." It's time to acknowledge yourself that you are doing a good job because you have God. Faith perspective. When we can't find meaning anymore in the things that we are pursuing, we must turn to our faith. There is no amount of pleasure that will bring us a fulfillment that lasts because we humans cannot have enjoyment without God. Ungod po ini, mga bugto. So the solution to our unhappy life is to believe that Jesus is the way, the truth, and the life. There is a way of your suffering. There is a truth that you need to know more about life. And there is a life that is eternal, hindi natatapos. Then, where God places us and the labor God gives us to accomplish is good. It is from the hand of God. This recognition and decision to choose a faith perspective is the foundation for enjoyment of life. Its foundation is God. You know what, mga bugto? Simple la an secret han lasting happiness. Enjoy your life. Eat, drink, work, but make sure that everything that you are doing is aligned in the will of God. This is something na diri naton mabibilngan ha kalibutan, no? Hin-o an nakakarawat han joy? The person who is good in God's sight. Bugto, lipaya an Ginoo ngan lilipayon ka niya. And that happiness is something that is everlasting. I invite everyone to stand.